келнд нерәдгдсн нар делкән җилд, хальмг келнә җилд, өрк-бүлин җилд нерәдгдҗәнә. Нар делкә деер 6000 шаху келн бәәдг. Теднәс 600-нь олзлгдҗ, буйслго йовна гиҗ номтнр темдглсн бәәнә. Наадкснь болхла мартгдҗ, геедрҗ йовна. Эн төр хаһлхин төләд ЮНЕСКО-н шиидврәр 2008-гч җил нар делкән улсин төрскн келнд нерәдгдҗәнә. Мундл төрхд, геедрҗ йовх келнә тоод мана төрскн келн, уул келн, хальмг келн орҗана. Хальмгуд моңһл үндстә дөрвн өөрд улс гиҗ нерән дуудулҗ, Алтай уул түсч, кесг зун җилд Төв Азин у өргн һазрар нүүҗ, өөрд нутган тогтаҗ, төр йосан һар деерән бәрҗ йовсмн. 17-гч зун җилд Европин өмн үзгт ирҗ, Әрәсән ханьд орҗ, Ижил мөрн көвәһәс авн Зә һол күртл тарад, зөвәр ууҗм һазр эзлҗәсмн. Тер цагас авн 400 җилин туршарт хальмг гих нерән дуудулад, эндр өдр күртл йова. Харъятын йосар бүгд Әрәсән гүрнә кергт эврәннь әмән хәәрлго зүткҗ, түрк-маңһд, швед, парнцс дәәсиг орсла хамдан нег церг болҗ, Чингис хаана заасн дәәнә эрдмиг үзүлҗ, дәәлҗ, нерән туурулҗ йовсмн. 400 җилин туршарт хальмгуд җирһлән чигн, зовлңган чигн Әрәсәд бәәсн улсла хамдан эдлҗ йовсмн. 20-гч зун җилин эклц күртл хальмгуд хоорндан мел эврәннь келәрн күүндҗ йовсмн. Советин йосна цагт бурхн шаҗн һәәлгдәд, хурлмуд хаагдад, гелңгүд цааҗла харһад, күүнә сүзг иткл шаҗн нуугч болсмн. Сталина догшн закаһар хальмгуд киитн Сиврүр туугдад, тендән ик зунь хорсмн. Әмд үлдсн 13 җил болад һазртан ирсн болвчн, ик зунь орс келнд орад, орс келәр сурһуль сурад, орс келәр көдлмшән кедг болв. 70-гч, 80-гч җилмүдт хальмгар келдг улсин тонь баһрв. Уул төрскн келәрн келхдән хальмгуд ичдг болв. Хуучн авъяс заңшалан, әмтн бәрдгән уурад ирв. Тиигхд эн йовдлыг күн төртән авдго бәәсмн. Зуг перестройк эклсн хөөн хальмгуд үндсни сойлан, төрсн келән босхҗ авх седкл үүскв. 1991-гч җилд түрүн болҗ хальмг келн орс келнлә зергү төрүн келн болҗ Хальмг Таңһчин закаһар батлгдсмн. Өдгә цагт хальмг келәр Ижлин хальмгуд, Китдин өөрд моңһлчуд болн Барун Моңһлд бәәдг улс келнә. Америкт, Францд, Германьд бәәдг хальмгуд төрсн келән бас олзлна. Киргизд хальмгар келдг цөн баг улс бәәнә. Тосн кевтә ирн келдг, торһ томчар кеерүлн келдг, усн әдләр уһан келдг, уул хальмг келн. Модар цогсн метәр келдг, моһа кевтә хатхн келдг, күд чолуг хамхлн келдг, күчтә хальмг келн. Арнзл хурдн зеерд чини амһаһан кемләд агсрич. Хальмг уул келн мини, хазаран бичә мөлтлүлич. Хальмг улстан хәәртә төрскн хальмг келн кесг зун җилин туршарт һулмтын заль мет хальмгудын седкл герлтүлҗ йовсмн. Уул хальмг келәр амн үгин өргл болсн тууль-тууҗс, баатрлг дуудвр «Җаңһр» кесг сәәхн урн үгин үүдәврмүд тогтагдҗ йовсмн. Баатрлг дуудвр «Җаңһрт» иим нег үлгүр харһна. Арзин сүүрт, баатрмудын җирһлтә арзин сүүрт эзн богд Җаңһр аршан хар нульмсан асхад суусн цагт учран иигҗ цәәлһҗ бәәнә. Эндрк җирһл мана болв чигн, маңһдур күүнә һарт орх хатун төлә хәәлв гиҗ тер эврәннь зовлңган, эврәннь һундлан тиим үгәр медүлҗ Җаңһр келҗ бәәнә. Эндр бидн эврәннь төрскн келән, уул хальмг келән, аав-ээҗин келән һәәләд, хаяд, күүнә келнд орад, терүн деерән аав-ээҗин авц-бәрциг, заңшлг басл керглүлго күүнә авъяст орсн эн йовдл сәәхн йовдл биш. Иим йовдлыг чиклх кергтә, хөөткән санх кергтә гисн сурһмҗта үг баатрлг дуудвр «Җаңһрт» харһҗ, дәкәд чигн эндр маднд, хөөтндән ирх мана үйнрт туслх сурһмҗ болх, уха өгх тиим үг гиҗ медх кергтә. Хальмг улс эрт цагас авн эврә үндсни бичгтә бәәсмн. 1648-гч җилд Зая Пандита цаһан толһа үүдәһәд, тод бичг тогтасмн. Зая Пандита эврән 177, шевнрнь 37 дурсхл санскрит, төвд келнәс хальмг келнд орчулҗ, тод бичг буулһҗ үлдәсмн. Эн йовдл өөрд хальмгин оюни саңд үзмжтә немр болҗ, сойлын көгҗлтд түлкц болсмн. Эн бичгиг хальмгуд 1924-гч җил күртл олзлҗ йовсмн. Дарунь хальмгуд кирилл бичгт орсмн. 1931-гч җиләс авн 1938-гч җил күртл латин үзгт орад, 1938-гч җилд хәрү орс бичг олзлдг болсмн. Юңгад гихлә мана өөрд моңһлын эртнәк утх зәкәлин тууҗ болхла 13 зун җиләс авн эклцән авсн гиҗ. Тегәд цуг моңһл келнрин эвинь негнь бәәсн учрар бидн бас тер эвд орҗ, тер дурсхлмудыг эврән гиҗ тоолх зөвтәвидн. Тернь болхла тегәд 13 зун җилин эклцәс авн, 1240 җил бичгдсн моңһлын нууц товчанас авн 19-гч, 20-гч зун җилин эклцд Бован Бадмин бичсн «Чикнә хуҗр» гидг поэм күртл бидн хәләнәвидн. Тегәд эн ут туршарт хәләхләрн, олн зүсн кев-янзарн, төрл-зүүһәрн, седвәрн, аһулһарн кесг тиим соньн-соньн бичкн дурсхлмуд бәәдг медх кевтә. Тер бичкн дурсхлмудыг нурһлҗ, тод үзгәр бичсн деерән тегәд эндр мана хальмг келнд хамгин кергтә, ач-туста дурсхлмуд гиҗ санх кергтә. Юңгад гихлә тод бичг гисн мана хальмг келиг хадһлҗах чинртә бичг болҗахш. 2020-гч җилд болсн әмтнә то авлһна ашар Әрәсәд бәәдг 174 миңһн хальмгудас 153 миңһнь эврәннь келән меддгән зарлв. Тернь 87 процент болҗ һарв. Иим сән аш үзхлә, хальмг келн делгрҗ бәәнә, хальмг келнә бәәдл му биш гиҗ сангдна. Болв чигн хальмг келәрн хальмгуд эс күүндгиг цугтан меднә биш. Өдгә цагт хальмгуд өрк-бүл дотран өдр бүрин кемҗәнд төрскн хальмг келән өргәр олзлҗахш. Орс келн деерлкҗәнә. Телеүзл нурһлҗ орс келәр йовулгдҗана. Көдлмшин керг орс келәр бас күцәгдҗәнә. Хамг цаасн бичг орс келәр бичгдҗәнә. Тиигхлән тер хальмгар келҗәх 87 процент улс альд бәәхмб? Тедн кен болхмб? Эн төрин тускар бидн олн улсла харһҗ күүндвр тогтав. Мендвт, таднла хальмгар күүндҗ болхий? Болҗана. Та хальмгар күүнд? Понимаю, я не здешняя. Келнәрн хальмгарн күүндвт? Би гертән ээҗтәһән, эктәһән, ахнр-дүүнртәһән цугтан хальмгар дуһардв. Мана өрк-бүлд цуһар, цуг әмтн хальмг келәр дуһарцхана, тегәд би чигн бас меддв. Мендвт, таднла хальмгар күүндҗ болхий? Күүнднәв. Хальмгарн күүндхдән дуртавт? Дурнав. Наадкснь хальмгарн күүндвт? Ну, я не понял, если честно. Уга, не знаю. Хальмг келн тана гер-бүлд хальмг келәр күүнднү? Уга, би школд хальмг кичәлд багшнар күүнднәв. Школд сәәнәр дасну? Сәәнәр. Хальмг келн таасгдну? Таасгдна. Мендвт, танла хальмгар күүндҗ болхий? Күүндҗ болхав. Альд хальмг кел дасчавт? Би болхла Бәәхин шинр гидг селәнәсв, түүнд бид цугтан мана бичкдүд, көвүд, күүкд дуһарцхана. Тегәд би дуһардв хальмг келәр. Хальмг келндән дуртавт? Дуртав. Эврәннь үрдүдтән дасх сана бәәнү? Бәәнә. Мендвт, танла хальмгар күүндҗ болхий? Медгдү мини сурвр? Медгдү. Альд хальмг келәрн күүндвт? Школд. Школд. Гертән күүнддгүт? Күүнднәв. Кен дасхв таднд хальмг келәр күүндх? Эцк, дәкәд аав, ээҗ. Ода чигн хальмг... Багш бас. Школд сәәнәр дасхнай? Сәәнәр. Йир сәәнәр. Цааранднь хальмг келән яһҗ делгрүлх саната бәәнт, эврәннь күүкдтән дасхут угай? Дасхут. Тадн юн гиҗ санҗана? Дасхут. Тана ухан-тоолвр? Дасхут. Дасхут. Хальмгар сәәнәр меддвт? Уга, скажи. Чуть-чуть. Невчкн. Ханҗана тадн? Сәәнәр медҗәнә. Хоорндан хальмгар күүндвт? Күүнднәв. Күүнднәв. Можно? Мендвт, таднла хальмгар күүндҗ болхий? Би хальмгар му келнә. Хальмг келн меддвт? Нет, наверное, уга. Хальмг келндән дуртат угай? Вот он знает. Не, я не знаю. Та альдасвт? Би Элстәс. Альдас хальмг келәр меддвт? Хальмг келән би меднәв, как там? Ээҗәсн. Я не могу говорить по-калмыцки, только, то есть, когда говорят мои ээҗ-сава, то я понимаю, а сказать не могу. Так вот, только так вот. Медгддгнь тернь сән. Цааранднь эврәннь үрдүдтән дасх саната бәәнт угай? Ну да. Та болхла, үрдүдтн хальмг келиг медәд бәәхлә, сән болхий? Конечно. Кен дасх тегәд? Не поняла. Кто будет учить? Ну, я и мои родители. Тиигхлә эврәннь хальмган сәәхрүлх кергтә. Эврәннь үүрән сурад бәәтн, хальмган дасад бәәтн. Сән харһҗав. Извините. Меднә угат? Ну, меднә невчкн. Невчкн тернь сән. Келсн үг медгднь? Ну, плохо, честно, плохо, да. Менд, сән бәәтн гидгиг меддвт? Меднә, меднә. Эврәннь үүрндән хальмг келән дасх саната бәәнт? Не могу сказать. Орсар келәт? Понимаю, ну, понимаю на калмыцком, но потерянный язык. Как? Только вот с ээҗ разговариваешь, но её понимаешь, но она тоже уже наполовину на русском, половина на калмыцком. Вот так, такие дела. Как вы думаете, с чего нужно начать? Ой, с себя надо начинать, конечно же. С себя, а потом, чтобы и детей наших научить чему-то. Потому что если сам не разговариваешь, то и, в принципе, и ребёнка трудно будет научить. Потому что должен быть живой язык. Если родители разговаривают, все родственники разговаривают. Вот в нашем городе все бы разговаривали, тогда было бы хорошо. Би мууһар келнәв хальмгар. Юңгад? А? Юңгад гинәв? Ну, орс кел бәәҗ, мууһар кел. Та альдасвт эврән? Родом, что ли? Башанта, Ик Тугтун. Маднла күүндсн баһчудын ик зунь төрсн келән меддго болҗ һарв. Учрсн бәәдлиг хәләһәд бәәхлә, өдгә цагин күүнд төрсн келн кергтә угай? Хальмгар күүнддг күн бәәнү? Хальмг келн альд яһҗ керглгдҗәнә? Хальмг келиг яһҗ хадһлҗ босхҗ болх гисн сурврмуд һарад бәәнә. Төрсн келән күн аав-ээҗәсн, өрк-бүлдән дасҗ авх зөвтә. Аав-ээҗнь алтн урган көкүлҗ, арһ-чидлнь өгч, амн үгән келҗ, ухан-сурһмҗ зааҗ йовсмн. Эн заңшал көгшн аав-ээҗтә өрк-бүлд ода чигн хадһлгдҗана. Теднә негнь Шурунгвин өрк-бүл мөн. Шурунга Болха Алексеевна Хальмг ик сурһульд хальмг кел зааҗах багш. Мадн ода Талтахна әәмгин гелңгүд 10-на улс болҗанавидн. Тегәд ода мана өрк-бүл йир ик, элгн-садн дала, мадн иигәд эн мана герт байр нәр болхла, цуһар элгн-садарн цуглрад, иигәд невчкн шууглднавидн. Тегәд эн гер мана, мини герин күн 10 җил хооран тосхсн билә. Өдгә цагт һурвн үй нег герт хамдан бәәдг. Теднәс түрүн хойр үйнь хоорндан хальмгар күүнддг өрк-бүлд хальмг келн хадһлгдҗахиг бидн ода үзсн бәәнәвидн. Өрк-бүлд байр зовлң учрхла, элгн-садн хурсн цагла хальмгар келҗ чаддгван чигн, төрсн келәрн ухан-седклән медүлхәр чирмәнә. Юңгад гихлә, эн саамд йорта үгә, учрта үг келгднә. Тер үгиг эрк биш хальмгар келх кергтә болна. Талдан келәр тер үгин недринь медүлхд кецү. Келхм, не хәәрхн ода. Мана эн юн эн. Түлләд мана аавнр улан зандн цәәһәрн иигәд дееҗ өрглдг билә. Тер дееҗиг манад бичкн күүкд көвүн үрн өсчәхләг, тер көвүн үрнд уулһхмн болҗана иигәд. Эн цәәг. Дәкәд болхлаг махна, махиг хальмгар чанулад иигәд яһдг билә. Иигәд нег савт келгәд, түүнәс дәкәд дееҗ өргәд, боһин хавсн гиһәд бәәдм, өргдм. Тегәд дееҗ өргчкәд, тер махиг герин эзн күн эклхлә, цааранднь хуһар иигәд авад иддг зөвтә. Дәкәд Улан Зандын цәәг, дееҗиг бичкн көвүн гертән авхла, дееҗинь авад өгчкәд, яһчкад, наасн тегәд төр уга, хуһар авад зерг идхмн болҗана. Уул хальмг келн үйәс үүд аав-ээҗин зааврар дасхгдҗ йовсмн. Өрк-бүлин заң-бәрциг, өвкнрин авъя заңшалыг аав-ээҗнр үрн садндан төрскн келәрн зааҗ, учр-утхнь цәәлһҗ үлдәҗ йовсмн. Заң-үүл күцәгдҗәх кемд күн эврәннь һол ухаһан, әрүн седклән олн деедст, заян-ачур, аав-ээҗин сәкүснд нәәлҗ келнә. Энүгән ик кезәнәс нааран хальмгуд төрскн келәр, аав-ээҗин келәр келҗ медүлҗ йовна. Билән мөңгн кевтә даңгин йовсн көвүдм очн, асхн зеенрм очн. Цаһан мөңгн кевтә цаһан хаалһнчнрч, цаасн мөңгн кевтә даңгин хавтхн дүүрң геедлүртә йовх болтха. Деедс олн бурхн, делкән генән аав. Сансн санан күцәгдсн бурхн евәҗ. Мадниг яһҗасн күүкд көвүд болвчн, эндр өдр үнн цаһан седкләрн маднд ирәд яһҗах, тедндчн бас ом мани әднәхн орчнгин дөрвн үзг деедс. Келсн үгнь үнтә болҗ, кесн көдлмшнь чик йовх болтха, деедс дәрк, деедс. Ом мани әднәхн, ом мани. Өдгә цагин хальмгуд бурхнд шүтҗәх седклән төрскн келәрн медүлхәр седнә. Эврәннь зүткмҗән медүлҗ, хурлд орхларн шаҗна йосар бийән бәрҗ, орс келәр баһар келҗ бәәхиг Элстин Бурхн Багшин алтн сүм хурлд үзҗ болхмн. Төрскн келиг үйәс үүд үлдәдг олн эв-арһсас өдгә цагт сәәнәр олзлгдҗахнь эрдм-сурһулин эв-арһ. Хальмг Таңһчин сурһуль-эрдмин учреждень болһнд күүкдт хальмг кел дасхна. Теднә дунд Элстин үндсни гимназь онц орм эзлҗәнә. Энд сурчах күүкд хоорндан хальмгарн күүнднә, цуг кичәлмүд хальмг келәр өггднә. Шурунгвин өрк-бүлин һурвдгч үй болҗах Нарн көвүн эн школын дөрвдгч класст сурчана. Сурһульдан күүкд хальмг кел дассн деерән хальмг ду дуулҗ, хальмг би биилҗ, хальмг наад наач, үндсни сойлан медҗ, бийдән шиңгәҗ авчана. Хальмг ик сурһульд хальмг келн дасхлнд ик оньг тусхагдҗана. Хальмг келиг цуг факультетин оютнр сурчана. Хальмг ик сурһулин ханьд шишлң институт көдлҗәнә. Тер институтд хальмг келиг, җаңһриг, тоот-бичгиг нертә номтнр, багшнр зааҗана. Сурһулян төгсәсн хөөн оютнр аспирантурт, докторантурт сурч чадҗана. Мана университет моңһл келмүдин төрәр, фольклорар кандидатск, докторск диссертац бичҗ, харсҗ болх. Ашлад келхлә, Хальмг ик сурһуль хальмг келнә төрмүдт эврә тәвцән орулҗана. Хальмг келн мөңкнд унтршго гиҗ санҗанав. Мендвт, күүкд. Би хальмг келт өрк-бүлд өсәд боссн төләд хальмгар күүндв. Тегәд чигн Хальмг ик сурһульд хальмг келнә багшин эрдм даслав. Ода болхла би Хальмг болн Дорд үзгин институтын багш болҗ көдлҗәнәв. Хальмг келән сәәнәр меддг баһчуд цааранднь медрлән гүүдүлхин төлә Хальмг ик сурһульд орҗ, Хальмг болн Дорд үзгин институтд хальмг кел дасчана. Эдн хальмг келәр умшсн лекц соңсҗ, учр-утхнь медҗ чадҗана, эврәннь ухан-тоолвран төрскн келәрн келҗ күргҗ чадҗана, сансн санаһан хальмг келндән буулһҗ бичҗ чадҗана. Би бичкнәсн авн хальмг келән ээҗ-аавнрта, мана ээҗ-аавнрта, эк-эцктә келдг билә. Мини ээҗ нанд бичкнәсн авн хальмг келнә заңшал, авц-бәрц, дәкәд му йор, сән йор гих нанд заадг билә. Ода тер өдгә цагт болхла хальмг келн мартгдҗана гиһәд санан бәәнә. Тер санан болхла хаҗһр. Юңгад гихлә ода хальмг келнә дацңд оютн ирәд, сурһуль сурад, иигәд цааранднь селәндән йовад, тер үүрмүдән дасч, хальмг келән дуудлхар седҗәнә. Мини өрк-бүлд болхла цуһар хальмг келәр дуһарна. Аав, ээҗм, эк-эцкм, тедниг дахад, эднд би ханлтан өргҗәнәв, ик гидг ханлтан. Юңгад гихлә төрснәс авн би хальмг келән соңсад, иигәд хальмг келндән орад сәәнәр. Ода хальмг келн дацңд ирәд, тер хальмг келән гүүдүлхәр сәәнәр медхәр ода. Оютнр заахд хальмг келәр нәәрүлҗ шүлг үүдәҗәх, хальмгар дуулҗах, җаңһр һәәрлҗәх билгтә күүкд-көвүд олн бәәнә. Би тавдгч курсин оютн, Манҗин Байрта, хальмг болн англь келнә әңгин. Хальмг кел дасхд әмтнд нөкд болҗ, би англь келнд бичгдсн дегтрмүдиг хальмг келнд орчулад барлх санатав. Энүнә төләд 5 җил хооран би хальмг болн англь келнә әңг шүүһәд, ода виин чиләҗ бәәнәв. Би бас хальмг болн англь келнә әңгин тавдгч курсин оютн Бембин Байрта. Тегәд англь кел медн бидн эврәннь төрскн келән, сойлан, авг-бәрцән, амн-үгин зөөрән талдан келн әмтнд медүлҗ, үзүлҗ болҗанавидн. Ода болхла сурһулян төгсәһәд, медрлән цааранднь гүүдүлҗ, аспирантурт орад, номин халхар көдлҗ йовх сана бәәнә. Сурһуль-эрдмәр дамҗулҗ, хальмг кел дасхҗах көдлмш өдгә цагт күцәмҗтә болҗ һарчана. Ода деерән хальмг келәр телевизор хәләҗ, радио соңсх, театрт болҗах наад үзх, газет, сеткүл умшх, хальмг көгҗм, ду соңсх арһ бәәнә биший? Мана театрт ирсн әмтн цуһар келән соңсхар, келән дасхар, хальмг улсин авъяс медхәр, ямаран хувц өмснә, ямаран ду дуулна, ямаран би биилнә, ямаран хот иднә, эднә тускар театрт үзҗ, хәләҗ, соңсҗ болҗана. Мадниг тер институт сурҗахд мадна багшнр келдг билә. Мана театр, ямаран болд болҗ келн улсин театр, келиг чикәр келнә. Тегәд кемр келән дасч авхар седҗәхлә, дасхар седҗәхлә, театрт одад соңстн, яһҗ тер үг, эн үг келдгинь. Кезәнә ямр чигн ончта йовдлын эс гиҗ күүнә тускар хальмгуд ду һарһчдг бәәсмн. Эн заңшал ода чигн мартгдад уга. Ик бичкн уга хальмг келтән чигн, келн уган чигн цуһар хальмг дуунд дурта. Би болхла эврә дууһан хальмг келәр бичнәв. Болв энтн мини цуснд бәәнә, мини зүркнд бәәнә. Болхла тер мини дотрм бәәсн айс сәәхн хальмг келәр зокна. Би ода олн һазр эргәд йовдв, медҗәнәв, юуһар би илһрдв эн делкә деер. Айсарн биш, бәәдләрн биш, келәрн. Мини хальмг келәрн. Болв ода мини хальмг келн сән биш. Тиим болв чигн би медҗәнәв, би хальмгар эс дуулхла, болв, тиигхлә мини седкл, мини сүмсн өңгрх. Тиигхлә тер бәәсн көгҗм айс мини седкләс һаршго. Сойлар дамҗ эврән төрсн келән хадһлҗ, ирх үйнрт күргҗ болх. Өөрд хальмгин түүкәр, сойлар, бәәцәр, хальмг келәр Әрәсә болн һазадын орна олн номтнр соньмсҗ йовсмн. Ода чигн Хальмг Таңһчур талын келнә олн элчнр ирҗәнә. Теднә зәрмнь хальмг кел дасад авчксн бәәнә. Менд бәәнт. Би Японас ирсн Арай Юкиясу гидг эрдмтн бәәнәв. Би мана Осака, Осака биш, Саппород сөрҗ бәәнәв. Тиигәд би 2000-ас 2001-гч җилмүдт хальмг кел дасхар ирев. Хальмг кел ик сән кел. Нар делкән олн нийгмл үлгүрлхд, ЮНЕСКО, келн улсин ниилсн организац, Европин хүүв тоаһарн баһ улсин келиг босхҗ авхар, делгрүлхәр зүткҗәнә. Теднә негнь Лингвапакс. Лингвапаксин салвр Хальмг ик сурһульд секснә хөөн сүл җилмүдт хальмг келнә төр нар делкән келмүдин төрлә зерг хаһлгддг болв. Тегәд ода эн Лингвапакс гидг делкән ода организац болхмн. Эн тус демән ик гидгәр биднд тус демән үзүлҗәнә. Эн Элст балһснд теднә нег салвр әңг үүдәсн йир сән болҗана. Тегәд теднә оньг, теднә дем ик чинртә. Бидн эндән эдә бәәсн эв-арһан олҗ, хальмг келән хадһлх, цааран өргҗүлх, делгрүлх бас нег ик чинртә төр мана өмн босчана. Москвад Әрәсән академд кел шинҗлх институт бәәдг болҗана. Тер төв күрәлң. Тер төв күрәлңд алтай, урал-алтай келмүд шинҗлдг шишлң баг бәәнә. Тер багт мана моңһл төрлин келмүд бас шинҗлгднә. Тенд ода кесг җил көдләд, бас эврәннь арһарн тус дем үзүлх сана бәрнәв. Харһад күүндсн улсин хәләсәр болхла, хальмг келиг дасад хадһлҗ болх гиҗ ашлҗ болхмн. Яһҗ эн хальмг келән сергәҗәхм, яһҗ эн хальмг келән өөдлүлхм гихлә, мини санаһар болхла, бас нег иим хаалһ бәәнә. Эн хаалһ юунла залһлдатав гиһәд сурхла, иигҗ хәрү келҗ өгхм. Тод бичг, мини санаһар болхла. Тод бичг гисн юмн гихлә, тод бичг болхла, эн мана суут алдр номт, эрдмтн Зая Пандита 1648-гч җилд зокаҗ һарһсн тод бичг болҗана. Юңгад тод бичг гихлә, эн тод бичг болхла, хальмг келнә хару, хальмг келиг хадһлҗах, хальмг келиг өөдлүлх бас нег иим зарчм, бас нег иим хаалһ болҗана. Тод бичгәр дамҗулад хальмг кел дасч болҗана. Зәрмднь келнә, мана хальмг кел өңгрҗ йовна. Миниһәр болхла, хальмгин мана келн өңгрсн уга. Тер келн ода болхла маднас ичәд, невчкн булдҗана гихм, дәкәд нөрлҗәнә. Би санҗанав, ода эн цагт бас келҗәнәв, арһул, арһул, адһулго, хәәкрлго тер келән сергәх, арһул сергәх кергтә. Тер хальмг келн тиклә мадниг сән үзәд хәр үрх. Кесг җил хооран би Соңслав, нег чешский режиссер келҗәнә. 18-гч, аль 19-гч зун җилд чех келн улс эврәннь келән гееҗәҗ. Тегәд тер цагт ик тусан күргсн теднә театр болҗана. Театрт ирәд, келән соңсад, келән дасад бәәҗ, тегәд ода келндән орсн бәәҗәнә. Дееҗән өргәд, оньдин дөрвн цагт тегәд. Эн юман күцәһәд, амрч җирһҗ, оньдин дөрвн цагт мана бер көвүн болвчн. Дәкәд соңсҗах тадн мана берәдин күүкдин үрмүд болвчн. Эн юуг соңсад, бийдән хадһлад, мел ис, хооран ис күцәвчн, иигәд яһад стул деерән тәвәд, оньдин дөрвн цагт иигәд чееҗдән санад, һарсн үрндән зааҗ өгәд, дәкәд чигн хәәрхн деед золын бурхн делкән гилән аав. Ээҗ-аавин заян сәкүсн эн һазрин көрстә һазрин юн көк теңгр хәәрхн деедс болтха. Болв, болв. Мини юн болв. Цаг негәр бәәхш, сольгдад йовдг. Мөрн тергәр йовсн, темә унҗ йовсн хальмгуд ода гиигм ашаһар үүлдҗәцхәнә. Ишкә герә мартад, өргә мет бәәшңг гүүлҗәнә. Хальмг бичкдүдән соляд, Европин хувц өмсчәнә. Эндр өдр күртл хальмгудыг хальмг үндстн гиҗ герчлҗ йовхнь төрскн хальмг кел. Күнд өңгәр, шовун далваһар гидг хуучн хальмг үлгүр бәәнә. Нар делкән үндсни болһна төрскн келиг хадһлхар, зүткҗәх улс арһч-идлән негдүлхлә, мана хальмг келн чигн мартгдлго, алдрлго, буйслго йовхнь маһд уга. Хальмг келән меддв гиҗәсн 87 процент улсин сәәхн седкл үнн йовдлд хүврх чигн бис.